Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Грядущие дни, как во все времена, Недобрым метелем кружится. Родная моя, дорогая страна, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Үтүө киһинэн күндү Элгээбит сэлиэнньэтин олохтоохторо. Ханнык баҕарар киһи, хайа баҕар сир дойду бэйэтэ хаһан баҕар историялаах буолар. Бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Биһиги нэһилиэкпитигэр баар, биһиги нэһилиэкпит историятын мунньар сиргэ Туойдаах алаас музейыгар. Биһиги кэлбит ыалбыт хорукпут диэн этэр буоллахха, бу комсомол аҕыс уон сыл юбилейыгар анаан кэлэммит Бу юбилей буолбутунан сибээстээн бу манна бу музейга эмиэ биһиги Элгээйибит комсомолецтарын комсомольскай организациятын туһунан бу историяҕа киирбит дьыалалара, докумуоннара бааллар. Ол туһунан биһиги бу эдэр ыччаттар улаханнык соччо билбэппит. Онтон бу музей төрүттээччи киһибит Еремей Кузьмич Аввакумов биһигини бүгүн Бу комсомольскай организация уруккутун, хойуккутун туһунан кэпсииргэр көрдөһүөххэйин уонна билсиһиннэрэригэр. Пожалуйста. Ыччат бүтүн союзтаах Ленинскэй коммунистическай союһун историята олус киэҥ. Син биир советскай былаас бүтүн бүттүүнүн историятын уонна коммунистическай партия историятын курдук улахан историялаах общественный тэрилтэ буолар. 1918 сыллаахха ыччаттар Москубаҕа мустаннар бу ыччат тэрилтэлэрэ олус бытарыйан тус-туспа хайысханнан үлэлиир дьаллар диэн кинилэр күүстэрин таба туһаммаппыт. Онон ыччат союзтарын хайаан даҕаны холбоон биир күүс оҥоруохха диэн соругу туруоран бэйэлэрин сийиэстэригэр хомсомуолу тэрийбиттэрэ. Хомсомуолларыгар буолланан ыччат Арассыыйатааҕы коммунистическай союһа диэн аат биэрбиттэрэ. Так, ити кэмҥэ буоллаҕынан биллэн турар балаһыанньа чэпчэкитэ суох кэм этэ. Октябрьскай революция бу соторутааҕыта буолбута. Так, уонна дойду бэйэтин олоҕун туоҕар дьиҥнээх суолугар киирэ илик кэм этэ. Дьэ, хомсомуол бэйэтин историятыгар алта уордьаннаах ыччат коммунистическай хоньуһун быһыытынан кыһыл көмүс буукубаннан суруллан историяҕа киирэ сылдьар. Онно бастакы уордьанын туох иһин ылбытай диэн этэр буоллахха, бу гражданскай сэрии бириэмэтигэр комсомолецтар саамай актыыбынай кыттыыны ылбыттара. Кинилэр революция тугун өстөөхтөрүн утары сэриилэспиттэрэ саа-саадах тутан. Так, онно 200 тыһыынча кэриҥэ комсомол гражданскай сэриигэ кыттыбыта. Дьэ онно геройдуу быһыыны оҥорбутун иһин бойобуой Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыта. Так, ити 1928 сыллаахха. Бу үлэ Кыһыл Знамята орденынан буоллаҕынан комсомол наҕараадаламмыта. Ити гражданскай сэрии кэмигэр даҕаны. Ол иннинэ кэннинэ да бириэмэлэргэ бастакы социализм акылаатын түһэриигэ комсомол үлэ бары фронугар эмиэ көхтөөхтүк кыттыбыта. Онно чөлүгэр түһэрии үлэлэригэр уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар даҕаны промышленноска даҕаны комсомол саамай активнай кыттыыны ылбытын бэлиэтигэр бу уордьаны биэрэн тураллар. 1931 сыллаахха. 1945 сыллаах эһи билэргэ курдук тан биһиги дойдубутугар фашистскай Германия саба түһэн Аҕа дойду сэриитэ түмүктэммитэ. Итиннэ буллаанан үс аҥаар мөлүйүөн кэриҥэ комсомолец кыттыбыта. Кинилэртэн сэттэ үс тыһыынча комсомолецтар Сэбиэскэй уордьаннарынан, медалларынан наҕараадалыммыттара. Так, уонна элбэх уонунан сэттэ тыһыынча комсомолец Сэбиэскэй геройа буолбуттара. Алтуон комсомолец иккитэ уллаах герой буолбуттара. Бу үөһэ туохха көрөргө курдук бу биһиги Саха сириттэн Бүөдэр Поппуоп, бу Космачев, Чусовской курдук хаха уолаттара кытта Сэбиэскэй Союз Геройа аатын ылбыттара. Так, уонна бу эһиги билэр хаамай таптыыр геройдаргыт оҕордаххытыттан саамай билэн, көрөн, үөрэтэн улааппыт дьонноргут Космодемьянская, Ульяна Громова, Любовь Шевцова курдук, Лиза Чайкина курдук герой кыргыттар баар этилэр. Так, ити сэрии кэннинэ кэмҥэ буоллаҕынан хаамай үлэ үөһүгэр комсомол эмиэ туруммута. Так, онно элбэх куораттар Дэриэбинэлэр, хобуоттар, фабрикалар күл-көмөр буолбуттарын олох чөлүгэр түһэрии үлэтэ барбыта. Ону таһынан өссө салгыы эбии тутуулар биһи дойдубут үрдүнэн киэҥник ыытыллыбыттара. Онно комсомол саамай актыыбынай кыттыыны ылбытыгар Ленин орденынан наҕараадалана чиэскэ тиксибитэ. Сөп. 1905 сыллаахха эмиэ иккиһин Ленин орденынан наҕараадаламмыта. Бу буоллаҕынан Оһорбо сири, кырыс сири туһаа таһаарыыга үлэтин түмүгэр кини активнай үлэтин үрдүктүк сыаналаан партия уонна бырабыыталыстыба кинилэргэ Ленин орденын иккиһин биэрбиттэрэ. Сөп. Онтон буолан бу бүтэһигинэ 1968 сыллаахха бу комсомол историятын хааланыаҕыттан бу кэмҥэ дылы саамай үлэтин ыыппыт үлэтин табаһын ылан кини наукаҕа космоска так атын промышленноска даҕаны так туох баар инициативаны энтузиазмы көрдөрбүтүн иһин киниэхэ Октябрьскай революция уордьанын алтыс уордьанын биэрбитэ. Дьэ онтон былаанан комсомол биллэн турар мэлдьи үлэлии турбатаҕа. Бу кэнники сылларга уларыта тутуу кэминэн сибээс реформатынан сибээстээн биһиги общественнай олохпутугар эмиэ улахан уларыйыылар тахсыбыттара. Партияны сабан кэбиспиттэрэ, ол партияны кытта тэҥҥэ комсомол эмиэ сүппүтэ. Так, дьонон бу комсомолга уонунан сүүһүнэн мөлүйүөн ыччат оскуола скамьятыттан хараттан партия киириэхтэрэ дылы эбэтэр олохторун тухары уопсай үлэ туһугар, дьон туһугар үлэлээн кырдьыахтара дылы. Дьэ комсомолларын олус үчүгэйдик санаан, ытыктаан, күн бүгүҥҥэ дылы ити биһиги кырдьаҕастар дьиҥнээх иитиллибит оскуолабыт курдук санааммыт наһаа үрдүктүк тутабыт комсомол аатын. Үстааҕы тэрилтэтин историятын кытта биһи Саха уобаластаах комсомольскай тэрилтэбит оройуоннааҕы уонна бу нэһилиэктэрдээҕи комсомольскай тэрилтэлэрбит историялара син биир бииргэ оҥоһуллубуттара уонна историяҕа бииргэ сылдьаллар. Биһиги үтүөнү умнуллубаты оҥорбут буоллахпытынан ол кыһыл көмүс буукабынан даже хуруллан сылдьар буолуохтаах, хуруйуохтара даҕаны. Биһи көлүөнэ үгүс көлүөнэ ыччаттарбыт оннук геройдуу үлэлээбиттэрэ, охсуспуттара. Уонна коммунистическай обществоны тутар туһугар күүстэрин-күдэхтэрин харыстаабакка биэрбиттэрэ. Оҕолорбут биһи нэһилиэккэ биһи оскуолабытын бүтэрбит Авакумов Валериан Евгеньевич диэн комсомол чилиэнэ, Григорьев Михаил Дмитриевич комсомол чилиэнэ, Кириллин Николай Афанасьевич комсомол чилиэнэ. Так, бу комсомолецтар улууска бастакы көлүөнэ комсомолецтар буолаллар. Так, кинилэр гражданскай сэрии актыыбынай кыттыылаахтара. Бу барыта биһиги оскуолатын бүтэрбит дьон испииһэктэр турар, оттон үһү эрэ чорботон бэлиэтиибит. Так, кинилэр саа-саадах тутан үрүҥ гвардеецтар утары сэриигэ хорсуннук кэрилэспиттэрэ. Уонна вообще туох норуот өстөөхтөрө даҕаны, өрөбүлүүссүйэ дьыалатын утарсааччылар даҕаны эккирэтэр этилэр оччолорго хаамай актыыбынай дьоннору, хаамай куттанар дьоннорун. Дьол иһэринэн бу дьоннору холобур Валериан Абакумовы, Михаил Григорьевы, Николай Кириллини бандьыыттар ытан өлөртөөбүттэрэ. Так, дети гражданскай сэриигэ аҕыйах тылын этинник этэн аһарабыт. Онтон буоллаанан биһиги комсомолецтарбыт. Дойдуга дойдуга социалистическай тутул акылаатын түһэриигэ саамай көхтөөхтүк, актыыбынайдык, дьулуурдаахтык үлэлээбиттэрин билэбит историяттан. Холобур, биһи нэһилиэккэ Алексеев Яков Иванович, Григорьев Михаил Спиридонович, Игнатьев Иван Степанович, Александров Трофим Никифорович, Гурьев Семен Никифорович ити түөрт киһи нэһилиэк холкуостарын тэрийээһиҥҥэ быһаччы кыттыбыттара. Кинилэр комсомол хаастарыгар сорох холкуостары бөдөҥсүппүттэрэ, сорох холкуостары саҥалыы тэрийбиттэрэ. Холобур, Михаил Спиридонович Тириэтэй Бордоҥҥо биир холкуоһу икки гынан араарбытым диэн онно кыттыбытым диэн эмиэ кэпсиир буолара. Онон арахсыытыгар даҕаны, бөдөҥсүтүүтүгэр даҕаны хаҥалыы да тэрийэргэ барытыгар кыттыбыт комсомолецтар холобур биһиги кинилэри билэбит. Аҥардас кинилэри учуутал курдук биһиги көрөр буоллахпытынан оттон сүрдээх улахан үтүөлээх учууталлар үйэлэрин тухары оҕону ииппиттэрэ, ыччаты ииппиттэрэ, үөрэппиттэрэ. Онон муҥурдаммакка ити эдэр эрдэхтэриттэн общественнай үлэннэн күүскэ дьарыктанан биһи нэһилиэкпит сайдыытын туһугар олохторун да анаабыттара уонна үлэлэрин сыралаах үлэлэрин биэрбиттэрэ. Холобур, бу биһи учуутал комсомолецтарбыт ити холкуостары тэрийии тахсар өттүнэн оччолорго партия политиканы туруорбута улахан дьон ортотугар үөрэх суох дьон наһаа элбэх диэн онон бытыа сирдэригэр даҕаны үөс киин да уоластарга үөрэх суохтары үөрэхтээһин олох компания быһыытынан барбыта ликвидация безграмотности диэн специально үлэ көрүҥэ киирбитэ онон сибээстээн биһи нэһилиэк комсомолецтара охуобанна бу учуутал комсомолецтар итиннэ олох тэрийэр дьоҕурдарын көрдөрөн тус бэйэлэринэн күнүскү өттүгэр оҕолору үөрэтэ-үөрэтэ киэһэ өттүгэр улахан дьону үөрэтиигэ кытта кыттар этилэр. Инньэ гынан биһи нэһилиэккэ холобур ити бэтэрээн холкуоһунай тутул бэтэрээннэрэ кэлин тоһоп-куоска үлэлээбит кырдьаҕастарбыт ааҕар аахпыт, суруйбут эбит буоллахтарына, бу кинилэр өҥөлөрүн курдук сыаналаныахтаах. Ханнык да оскуолаҕа үөрэммэтэх дьоннор биригэдьииринэн, председателлэринэн, пиэрмэ сэбиэдиссэйдэринэн, хонуу биригэдьиирдэринэн үлэлээн кэлбиттэрин этэн барын билэ-көрө дьибит. Ити барыта үөрэх уохтары үөрэхтээһин үтүө түмүгэ буолар. Аны туран бу учууталлар нэһилиэнньэ ортотугар ыраас олох иһин итэҕэли утары эмиэ үлэни ыыталлара. Онон туох баар итинник уочараттаах хоруктары быһаарса-быһаарса бу Сэбиэскэй Союз бүтүннүү политикатын нэһилиэнньэҕэ тиэрдээччилэр учуутал комсомолецтар этилэр. Кэлиҥҥэ өттүгэр коммунист да буолан тураннар кырдьаҕас учуутал, педагог да буолан тураннар ити үөрэнэн хаалбыт дьыалалартан олох тэйбэт этилэр. Бары лектор, бары дакылаатчык, пропагандист буолбут дьоннор бу биһиги учууталларбыт. Кинилэринэн биһиги киэн туттабыт. Улуу сэриитэ буолбутун бэркэ билэбит. Кини историятын олох Кыра оҕотуттан кырдьаҕаһар дылы толору өйдүүбүт, үөрэппит дьыалабыт уонна инникитин да умнар кыахпыт суох. Так, биһи нэһилиэктэн ити Аҕа дойду сэриитигэр 149 киһи барбыта. 149 киһиттэн 82-тэ сэрии хонуутугар хаалбыттара. Кинилэр ытык иэстэрин көмүскээн олохторун сиэртибэ оҥорон онно геройдуу охтубуттара. Холобур, биһиги нэһилиэкпитигэр бу учуутал учууталлар Игнатий Петрович Степанович, Никифоров Антон Григорьевич, Петров Игнатий Андреевич, Павлов Андрей Самсонович, Попов Павел Петрович ити дьоннор комсомольскай иитиини комсомольскай оскуоланы ааспыттара. Олор Павел Петрович манна оскуола комсомольскай тэрилтэтин секретарэ буола сылдьан сэриигэ барбыта. Оттон Игнатий Андреевич буоллаҕына Садын оройуонугар комсомол райкомун секретарэ буола сылдьан. Онон ити сэриигэ барбыт уолаттартан холобур 149 киһиттэн примерно улахан аҥаара оччолорго комсомол буолбут буолуохтаахтар. Ону буоллар биһи историябыт итини кыайан чуоккайдыыр кыаҕа суох. Докумуон да суох, туох да суох. Онон баҕар аймахтара итиннэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Уонна биһиги бу сэриигэ охтубут уолаттарбытыттан бу Былатыанап Уйбаан, Уаров Степан, Кондратьев Иван ити манна бастакы мытыска аан бастакы трактористар этилэр. Онон сэриигэ бараннар кинилэр ити танковай чааска түбэһэннэр танкист буолан сылдьан сылдьалларын туһунан дьоннору суруйаллар эбит. Онон ити сэриигэ кинилэр таанка иһигэр баҕар умайан өлбүттэрэ буолуон сөп, эбэтэр снаряд дэлбит эбиитигэр олох таанкаларын кытта холбуу оттон барбыт буолуохтарын сөп. Онон геройдуу дьыала хас биирдиилэригэр чуолкай баар. Кинилэр оннук оҥорбуттарын биһиги оттон дьоннорун дьоннорун кэпсээннэринэн уонна буоллаанан уруктарыттан эрэ билэбит. Дьиҥинэн наһаа кырыктаахтык андаҕардарын толорон туран эрилэспит буолуохтаахтар. Ону толору сырдатар кыахпыт суоҕуттан биһиги билигин хомойобут. Докумуон суох. Уонна бу сэрииттэн уордьаннаах төннүбүт комсомолга иитиллибит дьоннордоохпут. Бу ким Иванов Ксенофонт Баһылаевич, Исаков Баһылай Миитэрэбис, Уйбаан Степанович сэрииһит да быһыытынан олох геройдуу сэриилэспит киһи Иванов Исидор Иванович бу барыта комсомолецтар. Кинилэр Кыһыл, Кыһыл Сулус, Слава орден кавалердара этилэр. Онон ханна да буоттун иһин сэрии дохонуутугар, үлэ допуруонугар комсомолецтар холобуртан атыны көрдөрбөт этилэр. Нэһилиэкпит комсомолун историятыгар оттон бу эйэлээх кэмҥэ кэнники сылларга кэнники пятилеткалар усталарыгар дьиҥнээх үлэ бастыҥ холобурун көрдөрбүт дьоннорбут уонунан сүүһүнэн эрэ буолбакка даже көлүөнэлэр көлүөнэлэр бары холбоотоххоттон дьэ тыһыынчаннан буолуон сөп. Ол туһунан хас биирдии хаартыска хас биирдии бу портретка олох тус-туспа этэттии туруохха сөп эрээри биһиги ону кыратык бөлөхтөтөлөөн оҕус этиэхпит. Бу уолаттар Ленин орденнаах Элгээйи хопкуос чулуу үлэһиттэрэ этилэр. Кинилэр араас идэлээх дьоннор бастаан комсомольскай хаастарыгар орохтор оскуоланы бүтэрэн баран механизатор буолаллар, орохтор хонуу үлэһитэ, орохтор болуотунньуктар, орохтор зверобот буолаллар, буоларооччулар. Так, дьэ кинилэр муста түһэн, сүбэлэһэн бараннар, бу пиэрмэ үлэтигэр кырдьык даҕаны биһиги балтыларбыт, эдьиийдэрбит, ийэлэрбит, эбэлэрбит үлэлии сылдьаллар. Кинилэргэ үлэлииллэригэр ыарахан условия даҕаны кыайан холобур хааччыллыбатах сирдэрэ бааллар. Аны туран саастарынан даҕаны кырыйдылар. Бу сүөһү үлэтэ онон аҥааттарын ыҥырыыларын бастаан оройуоҥҥа, онтон республикаҕа киэҥник тарҕаппыттара. Комсомол райкомун пленума, комсомол обкомун пленумнара барбыттара. Олор буоллаҕынан сөптөөх уураахтары таһаараннар олохтоох тэрилтэлэр маны өйүүллэригэр салайааччылар тыа хаһаайыстыбата Роһуманна условия тэрийэллэригэр эмиэ партийнай органнарынан уураахтар тахсыбыттара. Инньэ гынан ити хамсааһын Саха сирин сиригэр бүтүннүүтүгэр всенароднай бүттүүн норуот хамсааһынын быһыытынан кубулуйбута. Оттон холобур Уолаттар кыттыыларын туһунан биһи пиэрмэлэргэ сылдьан көрөр эрдэхпитинэ кырдьык даҕаны пиэрмэ кэллэххинэ алтыан, сэттиэн бырыһыана эбэтэр аҕыһан бырыһыана тиийэ эр дьоннор үлэлии сылдьалларын көрөр буоларбыт. Так ити почти хопкос эстиэр дылы эр дьоннор пиэрмэ үлэлээһиннэрэ халҕанан бара турбута. Өссө биир үчүгэй инициативаны Сиэйэ оскуолатын үөрэнээччилэрэ көтөхпүттэрэ. Онус кылааһы бүтэрэн баран, оскуола, үлэ, үрдүк үөрэх диэн девиһинэн халаллан үлэлиэҕиҥ, олоруоҕуҥ диэн ыҥырыы таһаарбыттара. Эмиэ ити ыҥырыыны буоллаҕынан республика үрдүнэн тарҕаппыттара. Оскуоланы бүтэрэн баран, икки сыл сопхуоска тахсан үлэлиир курдук. Онтон комсомол райкомун путевкатынан үрдүк үөрэххэ, ханнык баарар үөрэххэ барарга быраап ылан, дьэ сүүһүнэн, тыһыынчаннан ыччат республика да үрдүнэн, оройуон да үрдүнэн ити үөрэммиттэрэ. Оттон бу кылаас туһунан этэр буоллахха, ити биэрбит тылларын чиэстээхтик толорбуттара. Кинилэртэн үгүстэрэ инженер-механиктар, зоотехниктар, учууталлар буолбуттара, быраастар буолбуттара кинилэр. Онон ити ыҥырыы билигин хайдара омсолоохтук этэллэр. Оҕону үөрэппэтэхтэрэ, оҕо үөрэнэн хааччахтаабыттара диэн. Дьиҥинэн буолан ити ыҥырыыга эппиэттээн үлэлээбит ыччаттар этиилэринэн буоллаҕынан Ити ыҥырыы кинилэри олоххо үөрэппитэ, үөрэнэргэ үөрэппитэ. Онон туһалаах дьон буоларга биһиги эмиэ ити ыҥырыыбыт наадалаах этэ диэн этэллэр билигин. Сөп. Бу Апанасьевна Надежда Александровна бу биһи нэһилиэк ыччаттарыттан, комсомолецтарыттан эмиэ Саха Республикатын Верховнай Советыгар тиийэ депутатынан буолбута. Кини билигин ити пиэрмэҕэ үлэлии сылдьан, онтон кэлин бу эргиэн үлэтигэр көспүтэ, хопхос ыһыллыбытын кэннэ. Та уонна бу ыччаттар, холобур, ыччат ортотугар чахчы инники испит ыччаттар олороллор. Бу Юрий Александрович Петров диэн комсомол обкомун чилиэнэ олорор. Так, бу Биэрэ Алексеевна Степанова диэн кини пиэрмэҕэ ыанньыксытынан биригэдьииринэн үлэлээбитэ өр сылларга. Бу ким буоллаҕынан Василий Ульбов механизатордар ортолоругар саамай үрдүк көрдөрүүлээх уонна оройуоҥҥа чөмпүйүөн механизаторынан биллибитэ. Инньэ гынан биһиги ыччаттарбыт син биир ханна бары үлэлээбиттэрин иһин аҕа табаарыстарын үтүө үгэстэрин холобурдарын ылынан ону хатылаабыттара. Бэриллибэт. Маннык знама сэттэ тахха тэрилтэ сэбиэскэй хомуйус үрдүнэн бэриллибит. Ол буоллаҕынан Аҕа дойдуга Коммунистическай партия дьыалатыгар уонна коммунизм дьыалатыгар саамай бэриниилээх уонна үрдүк үлэ, үрдүк үөрэх, үрдүк чыпчаалын батыспыт комсомолецтардаах комсомольскай тэрилтэҕэ символ быһыытынан үйэ саас тухары бэлиэ быһыытынан бэриллибитэ бу Элгээйи хопхуос комсомольскай тэрилтэтигэр оруобуна комсомол хэттон сылын туоларыгар бэриллибитэ. Бу уон сыл анараа өттүгэр биһи комсомольскай тэрилтэбит аҕыс сүүсчэ чилиэннээх комсомольскай тэрилтэбит ылан турардаах. Бу музейга кэлэн дьэ үйэ саас тухары харалтаа турар. Маны билбэт киһи бүтүн Саха сирин үрдүнэн суох. Мария Егоровна биһиги көлүөнэ ыччата оскуола үөрэммитэ, нэһилиэккэ төрөөбүтэ, тулаайах аҥардаах итиллибитэ. Аҕата Ильмен күөлгэ тиийэн хайыһар туоҕар сылдьан онно Ильмен күөлгэ хаалбыта. Инньэ гынан оҕолор ийэ иитиитигэр холкуоска ыанньыксытынан үлэлиир ийэ хаалбыттара. Тулаайах оҕолор түөрт оҕо. Улаханнара Маарыйа Егоровна этэ. Дьэ били ийэтэ кыамматын көрөн уонна үлэтигэр ыарырҕатарын көрөн Маайа салгыы үөрэнэн бара турбатаҕа. Бэһис кылаастан оскуолаттан уурайан холкуоска таххан үлэлииргэ көһүллүбүтэ. Инньэ гынан 14 саастааҕыттан пиэрмэҕэ бастаан тарбыйах көрбүтэ, онтон ыанньыксыттаабыта, комсомолга киирбитэ. Комсомол ииппит кыыһа бэйэн сэттэ сыллаахха партия кандидат, бэйэн аҕыс сыллаахха чилиэн буолбута. Бэйэн сэттэ сыллаахха Москваҕа партия киин кэмитин пленумугар тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун дьүүллэһэллэригэр ыҥырыллан бара сылдьыбыта. Ол сылдьан үрдүк көрдөрүүлээх үлэтин иһин Ленин уордьанынан наҕараадаламмыта. Бу биһиги Аҕабыт Өрөспүүбүлүкэтэ оччолорго биир бастакы киһиннэн буолар кини. Аны туран Маарыйа Дьөгүөрэбинэ Тимээнэ диэн ыччат комсомольскай пиэрмэтигэр үлэлии сылдьан бастыҥнар кэккэлэригэр таһаарбыттара. Ити пиэрмэ үлэһиттэрэ бары. Ол саҕана хамсааһын тэнийбитэ. Валентина Гаганова, Ткачиха хаалыылаах сыахтан то есть үчүгэйдик үлэлии турар сыахтан хаалыылаах сыахха баран үлэлиибин диэн эмиэ бачыым көтөхпүтэ. Ол буоллаҕына Сэбиэскэй Союз үрдүнэн наһаа киэҥник тарҕаммыта. Гаганова бачыыма тыа хаһаайыстыбатыгар бу биһиги дэриэбинэбитигэр эмиэ тиийэн кэлбитэ. Так инньэ гынан оччолорго комсомолецтар Елена Андреева, Николай Шадинов, Мария Спиридонова, Спиридонова коммунист Акулина Николаевна Сидорова салалтатынан Мээнэ диэн ыччат комсомольскай үчүгэй үлэлээх пиэрмэни хаалларан туран Толооҥҥо Эргэлээх пиэрмэтигэр хаалыылаах үлэлээх пиэрмэҕэ өрө тардарга соруктанан үлэлии тахсыбыттара тутуспутунан уонна тылларын толорон икки сыл үлэлээннэр пиэрмэни бастыҥнар кэккэлэр таһаарбыттара. Онтон дьэ бэйэлэрин сирдэригэр-уоттара төннөн үлэҕэ аттарыллан туруоруллубуттара. Мария Егоровна биһиги олох төһө даҕаны герой улууһа уоҕун иһин герой кыыспыт курдук сыаналыыбыт. Оннук даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэбит. Тоҕо диэтэххэ кини хаамай бырабыыталыстыба үрдүк уордьана Ленин уордьанынан, Үлэ Кыһыл Знамята уордьанынан уонна норуоттан доҕордоһуулара уордьанынан, ол аата үс уордьанынан наҕараадаланан турар. Кини өссө өскөтө баҕарбыта эбитэ буоллар, дьулуспута эбитэ буоллар, дьиҥнээх тоһулуһу иилиммит буолуо этэ. Ону буоллаҕынан атын суолу талбыта. Хаамай эппиэттээх учаастакка наставничество өттүгэр халыйбыта. Ол аата племенной тыһаастар төрөөтүлэр даҕаны үрбэлии, үрбэ биэстии үһүөһэни ылан үс сыл устатыгар чычааһырдар, үүттүтэр, улаатыннарар уонна били оскуоланы бүтэрбит школа производства вуз диэн ыҥырыыннан үлэлии сылдьар оҕолорго кыыс да буоллун, уол да буоллун олорго биэрэн кэбиһэр, тута сылдьыбыт сүөһүтүн үүттүтэн баран. Онтон буолан эмиэ хаҥа племенной хаастаттан эмиэ ылан үс сыл устата үүттүтэн чычааһырдан баран эмиэ хаҥа оҕо туттарар. Итинник гынан күн үлэтин түмүгэ ханнык да араамка холобур туохтамматаҕа хааччахтамматаҕа холобур герой буоларга оччолорго сыыппара баар буолар этэ ону ситистэххинэ диэх курдук. Оттон бу киниэхэ холо тыһаҕаһы ылбыт киһигэнэ бастакы ылларга кыра буолар буоллар. Оттон кэнники ылларга биллэн турар үс тыһыынча тиийэ ыаталыыр буолбута кини. Та ол герой буоларыгар холобур төрүөт буолбат курдук биричиинэтэ. Ол эрээри кини суобаһыгар, кини дьыалатыгар хаамай кэскиллээх, хаамай наадалаах учаастакка турбут эбит Мария Егоровна. Так, ыччат дьон бу аан бастааҥҥыттан тыа хаһаайыстыбата чугуйбакка, куттаммакка туран киирэн баран үлэлииллэригэр олук уурбут эбит. Уонна хопхуос, Ленин Родионович хопхуос ыанньыксыт кадрдарынан толору хааччылларыгар саамай үтүө өҥөнү Маарыйа Дьөгүөрөмүнэ оҥорбута. Уонна Дьуоҕалаах пиэрмэтин бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн кэлэн сэминээрдиир, сылдьар, кини уоппутун ылынар Маарыйа Дьөгүөрөмүнэ оскуолата диэн кубулуппута. Онон Биһиги комсомолтан үүммүт коммунист биир дойдулаахпыт нэһилиэк киэн туттарга Маарыйа Егоровна аатын биһиги олох умнубаппыт уонна кини үлэтин холобурунан кэнэҕэски ыччаттар иҥэриниэхтэрэ диэн эрэнэбин. Онон чэ итинник холобур биһи нэһилиэк историятыттан олох кылгастык кэпсээтэххэ, дьиҥинэн буолан хаартыскалы түөс тыһыынча кэриҥэ хаартыска турар, онтон буоллаҕына тыһыынчаннан дьон туһунан кэпсии туруохха сөп. Оччо буоллаҕына дьэ хомсомуолбут историята эмиэ да ымсыан сөп, эмиэ да байыан сөп. Ол эрээри ити таба өйдүөххүт, биһиги бириэмэбэҕэ хааттараммыт кылгастык билиннэрэбит. Эһиэхэ? Бэйэҥ комсомольская организация эмэ үлэлии сылдьыбыттааххын, ол туһунан биһиги көрөөччүбүтэ кэпсиириҥ буоллар. Бэйэҥ туох сыһыаннаатыҥ, тугу үлэлээбиккиний? Чэ, олох кылгастык эттэххэ, комсомолга оскуолаҕа сылдьан киирбэтэҕим. Учуутал үөрэҕэр баран киирбитим Бүлүү куоратыгар. Так, ол кэнниттэн тон хоту оройуоҥҥа учууталынан оскуола сэбиэдиссэйинэн ананан тиийбитим. Ол тиийээппин кытта дьэ бу эдэр киһи кэллэ, комсомоллаах киһи кэллэ диэннэр сүүстэн тахха чилиэннээх холкуос Ленскэй нэһилиэгин Ленин аатынан холкуос комсомольскай тэрилтэтин сэкирэтээринэн быыбардаан ааспыттара, онно икки сыл үлэлээбитим холобур. Так, уонна буоллаҕынан итиннэ ол арааһа үлэлииһи быһыылаах дуу, ыччаты кытта чугас киһи быһыылаах диэннэр аны туран комсомол райкомугар ылабыт диэбиттэр бастаан аккаастаммытым. Так, онно оччолорго партия билиммэт этэ ону. Коммунист кандидат эбиккин. Ону комсомол райкома киирэн үлэлээ диэбиттэрэ. Инньэ гынан 1958 сыллаахтан 61 сыллаахха дылы комсомол Эдьигээн оройуонунааҕы комитетын бастакы секретарынан үлэлээбитим. Ол биллэн турар миэхэ элбэҕи оҥорбута. Аны туран комсомолбун салгыы эттэххэ манна дойдубар кэлбитим. Ол кэлбитим кэннэ хаҥа оскуола үлэлээн эрдэхпинэ 64-65 сылларга хопхуос комсомольскай тэрилтэни конференцията буолбута. Арааһа киһи булбатахтара эбитэ дуу, это дьиҥинэн киһи баар буоллаҕа. Онон баран ол тоҕо эрэ миэхэ иҥнэ түһэннэр кэлэн дьэ комсомолга комитетыгар босхоломмут секретарынан үлэлээ диэбиттэрэ. Инньэ гынан итиннэ биир сыл үлэлээбитим чэ. Онон чэ комсомолга барыта алта сыл секретардаан турардаахпын. Та уопсайынан комсомол эйиэхэ тугу биэрбитэ диэн холобур ыйытар буоллаххытына, то комсомол биэрбитэ барыта буоллаҕа дии. Оскуола, комсомол, партия баар буолан биһиги көлүөнэ ыччат дьиҥнээх достойнайдык олорон, үлэлээн дьон буолан ханнык эмэ уолу-ииһи хаалларбыт да буоллахпытынан ол көлүөнэ дьон ыччаттарыгар биэрэр курдук холобур булбуттара диэхпин сөп. Мин хаамай холобур комсомолтон ылбытым бу общественнай үлэҕэ актыыбынайдык кыттааһын комсомол үөрэппитэ. Так, политическай олоххо кыттыы комсомол киэнэ киһи быһыытынан кырдьыксыт, чиэһинэй, уобастаах буолааһыны комсомол ииппитэ уонна оттон олоххо-дьаһахха даҕаны, үлэҕэ-хамнаска да эппиэттээх буолааһыҥҥа биллэн турар комсомолтан биһиги иитимдьини ылбыппыт. Онон мин комсомолу олох урут тутабын. Ол кэнниттэн партия биллэн турар комсомол киһитэ ылбатаххын эбии чочуйан устуруустаан биэрэр улахан тэрилтэтэ буоллаҕа. Онно буспут-хаппыт гвардияларыттан инникитин даҕаныттан үчүгэйдик олоруохтара дии саныыбын. Уонна бу комсомол күнүнэн сибээстээн бары аҕа көлүөнэ комсомолецтары, ол аата кырдьаҕастары, отто көлүөнэлэри, кэнники көлүөнэ комсомолецтары, билигин уже кэнники көлүөнэлэрбит эмиэ сааһыран эрэллэр. Олорбутун, бука барыларын эҕэрдэлиибин, комсомолгут аҕыһын сыла туолуутунан, дьоллоох буолуҥ, комсомолгутун умнубакка туохтааҥ, ата дьэ сылдьаргыт ити бэчээттэн даҕаны да уже истэн эрэбит, арааһа ити истээһиммит бу бүтэһигэр буолбата буолуо. Комсомольскай тэрилтэ кэнэҕэһин үөскүүрүгэр мин баҕарабын. Пионерскай тэрилтэлэр бааллар. Ол аата комсомол семена уже баар. Республикада үрдүнэн ылан көрөр буллахха, холобур комсомол пионертан туохтуур үүнэр. Үүннэрэр кэккэтин комсомолтон буола партия Интириэһинэй кэпсээн иһин улахан махталбытын тиэрдэбит уонна бэйэҕин бу комсомол 80 сыллаах бырааһынньыгы итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, музейгыт өссө даҕаны сайда, кэҥии турдун. Сөп, эн тутулуҥ сыаланнын. Баҕалаан ханаан туоллун. Көмөлөһүҥ.